Bia kɛ mal. Kɛ kɔr hour tin pay wee, kumɛ Kiir Mayardit cɛ bo̱k dhɔr Nuɛri. Ci rɛy nhial SSPDF cɛ bo̱k, cɛ bo̱k rɛy dhuaaran. Kɛn kɔn wä nhiam kä jɛ report ɛmɛ. Walɛ cäŋ kä 4 kä pay 2 ruɔ̱n 2026. Kä Nyirol County headquarter, kä Laŋkɛn, kɛ report ɛn ca nööŋ. Ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ bo̱k. Cɛ bo̱k thi̱n. Rɛy nhial a ci bo̱k. Ɛnɔ cɛ dho̱r Nuɛr cɛ kɛ bo̱k. So gua̱a̱th mɛ mɛn kualɛ go̱r mɔ bia liŋ. Kɛ ɣöö rɛy nhial Kiir Mayardit, jɛn daan lɛt kɛn ni wen, kä jɛn daan tekɛ thi̱n ɛn ɣöö bi kɛn Nuɛr bi kɛn kɛ bo̱k. Go̱r jɛn ɣöö bia tekɛ cop luany mi gɔaa. Mi ca kɔn bo̱k kɛ rɛy nhial cir mi lɛt kɛn ɛmɔ, jɛ nyuuth jɛn ɣöö kɔn ci kɔn thuɔ̱k. Ci jɛn. Cɛ nyuuth kɔn ɣöö canɛ thuɔ̱k. Kɛ jɛn mɛ daan lɛ rɔɔdɛ. Kɛ report ala Laŋkɛn, te gaat tekɛ thi̱n, te mɛn tekɛ thi̱n, so nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n. So rɛy nhial yɛn la jiɛnä, yɛr jɛn kɔr tha̱a̱ŋ tin pay wee, cɛ bo̱k. Ɛ bo̱k ci bo̱k jɛ mɔ. Cɛ na cɛ kɛ bo̱k, but thil report mi ca nööŋ. Ɛnɔ kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ buɔ̱n kiɛ mi te, mi ci riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n, but ci bo̱k ni jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn rɛy nhial duŋ Kiir Mayardit. Bo̱k ɛ pan ci na cikɛ kɛn ci mëë cia ŋa̱c ni da̱ŋ ŋuan ɛ kɛn tekɛ minor injuries. Right now ci nyɔk mi bo̱k ɛ nyɔk ci ni mi kɔn liŋ gua̱th mini. Kumɛ Kiir Mayardit dualɛ kɛ nɛy ti kɔn la Nuer White Army. Nuer White Army kɛn kɛ naath ti gaŋ kɛ ni Nuɛri. Cikɛ dee ni thilɛ kɛ formal training. They are just simply ordinary youth. Ti la gaŋ ni dho̱rkiɛn mi tëë kɛ riɛk mi ci tuɔɔk ba rin jiac nhial. Gaŋ kɛ dhɔriɛn kɛ ɣöö mi pɛc kɛ ɣɔ̱kiɛn kiɛ pɛc kɛ gaatkiɛn. A ji̱ Greater Pibor Administrative Area la jiɛc kɛ rɔ̱diɛn bikɛ dhɔriɛn bikɛn ɛ gaŋ. Ɛn Nuer White Army bä mi dɔ̱ŋ tëë ko̱r mi ci tuɔɔk. Mi kua tëkdiɛn kua jɛ threaten ci rɛ mi la̱t kɛ mɛn tämɛ Kiir Mayardit. La jiɛc kɛ rɔ̱diɛn bäni bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɔ ci kɛn ci mankiɛn dee jak ɣɔɔ ba kɛ näk cɛ dee mi tuɔɔk. Thilɛ ram mi use Nuer White Army, no. Kɛn thilɛ kɛ base, thilɛ kɛ office ni ba, thilɛ kɛ raŋ, they do not have anything like that. But la diɛɛr kɛn kɛ Nuɛri tin kɔn in ciaŋ kɛ jiäk ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ report ɛ banɛ kulɛ liŋɛ. Ɛ banɛ ruac kɛ buɔ̱m Nuer White Army. Ɛn ɛ White Army buɔ̱mdiɛn ɛ buɔ̱m tëëdi. Nuer White Army ji̱ kɛn mec ji̱ kɛn kɛn i̱. Kɛ ŋu mi kukɛ jakä ɣöö a bikɛ Nuɛri bikɛn kɛ gaŋɔ? Ɛŋu mi ci kɛn ɛ guic rɛy tëkä? Kä Nuer White Army ɛŋu mi la gua̱c kɛ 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 nɛy ti kɔn la kua̱r Nuɛri mɔ? Mɛ nhiam, Nuer White Army ɛn ɛ raan kä kɔn ɛ Nuer White Army. Mi lo̱k jɛn ɣöö ji̱n ciaŋ kɛ dhɔrun ciaŋ kɛ jɛ jiäk la dua jiɛci kɛ ko̱r kɛ ruac ɛn duɔ̱ɔ̱r dee luäŋ ɔn bi dhil la̱t. Nuer White Army cikɛ nɛy ti mɔ ti la baŋ la ja tɛ̈rkɛ cikɛ cuäär. Cikɛ duŋ naan cikɛ na kual. Kɛ ɣöö cikɛ na go̱r nɔ bi raan bɛ wakɛ ciötdiɛn. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ dee ni ti ca ruɔl gua̱a̱th kɛl ti kualɛ ŋi̱eec ɛn ɣöö lɛl ɛn ɛmɛnɛ. Ti ram ɛ kɛ basic training ni dhɔriɛn. Gua̱a̱th ɛ gaŋ ɣöö guur gaŋ kɛ thi̱n kiɛ gaŋ dhɔrun gaŋ jɛ. Cikɛ nɛy ti la convince ɛn ɣöö guur nɛy ɛ bi kɛn ɛ nhɔk. Yes, derɛ kɛ lät kä mi gua̱a̱ kɛ nɛy ti gɔw kɛ nɛy ti nɛnɛ. Dee mat kɛ kɛ ɛn wɛn ɛmɔ. Duundɛ ɣöö mi bikɛ push kä ɣöö dee kɛn mi jiäk dee kɛn ɛ la̱t kä Nuɛri. La ri̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛ wut kɛn diaal kä ba ji̱ luɔ̱c thok mɔt tɛ kɛn. Ci kɛn a go̱r nɔ ba kɛ mislead, so mi ji̱n somebody thinking that derɛ Nuer White Army derɛ kɛ mislead, ci a rɔ̱dun bi liŋ. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ politician ni kä thilɛ kuäär go̱r kɛnɛ. Nuɛr White Army mɛn tɛɛr kɛnɛ gaŋ kɛnɛ dhɔriɛn. Gaŋ kɛnɛ gaatkiɛn, especially gaat tin tiɛni. Gaŋ kɛnɛ ɣɔ̱kiɛn. Ɣɔ̱k kɛnɛ gaat kä Nuɛri. They are everything. Ɛ jɛ la tëkdiɛn ɔ. Kä jɛ la ria̱ŋdiɛn ɔ. So mi ci ben kɛ ciök ŋuan rɛy dhuaar Nuɛri. Ŋɛth ɛn ɣöö ci rɔɔdɛ bi liŋ kä dee ti kɔl ɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri. Mi wi̱i̱ ben amäth kiɛ bi jal kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa. Thilɛ riɛk mi lɛ di rɛy cieŋ Nuɛri. Thilɛ ilɛ riɛk kɛ gat Nuɛrä. Dee ti te thi̱n kɛ run diaal ca ji̱ dee mi tuk kɛ kɛn. Dee ji̱ ciɛŋ la kuäär ci mɛn yɛn a ŋäc ɛn ɣöö la kɛn ni a nyuur agɔaa. Kuändu tëë thi̱n mɔc ji̱ kɛ pi̱w, mɔc ji̱ kɛ cieŋ. Ba ji̱ moc bä kɛ kak kä ba ji̱ moc kɛ most important thing, ba ji̱ moc ni kɛ ciek bä mi go̱o̱c ɛn ɣöö bi nyɛn Nuɛri bi kuɛn cä kɛ ji̱n juɔ̱r bä la kuäni kä kɛ. Nuɛri rɛy wi̱c kä South Sudan kɛɛliw. Kɛn ri kɔn tin, they can never discriminate. Cikɛ na dɛɛk. Ɛ ji̱n ja̱ŋ, ɛ ji̱n bar, ɛ ji̱n tɛt, thilɛ jɛ kä kɛ mi ci ben dhɔriɛn. A jɛ ciaŋ kɛ la Kuoth. Ɛ ji̱n ta̱a̱ daanɔ tekɛ Nuɛri. Kɛnɛ mɛ ɛn hospitality mɔ tëë kä ŋuɛ̈ni Nuɛri. Ŋuɛ̈ni Nuɛri mi ci ben kä kɛ cäŋ ca kɛm ni ji̱ bä cikɛ nhiam moc riɛk. But ca ciaŋ gɔɔy ɛmɔ mi tekɛ Nuɛri mɔ ca ji̱ kɛ lo̱ ɛ mi ci rɔɔdɛ lot ca ji̱ kɛ la ɛ weakness kä Nuɛri. Ca jɛ use la weakness. So mɛn tuɔɔk jɛnɛ mɛn tɛ̈r kɛ ɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri jɛnɛ mi kui̱c jiɛ. Ŋuɛ̈ni Nuɛri gaŋ kɛn dhɔriɛn, gaŋ kɛn ni gaatkiɛn, gaŋ kɛn ɣɔ̱kiɛn. Gaŋ kɛn ni ɛn ram mi mɔ mi dee kɛ moc kɛ riɛk ɔ. Mɛ kukɛ jak ɣöö dee ko̱r dee jɛ tɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn cɛ dee tuɔɔk. Mi riɛn a nɛn ɛn ɣöö Nuɛɛri wä kɛ ko̱r kiɛ ɛ nyi̱i̱kɛ kɛ kum Kiir Mayardit. Nyi̱i̱kɛ kɛn kɛ kum Kiir Mayardit kɛ ɣöö kɛn ca life diɛn ca jɛ threaten. Kiir guic ɛ jɛn ɣöö derɛ Nuɛɛri derɛ kɛ influence. Mi cɛ di̱t cɛ wi̱cdiɛn cɛ ku yar kɛ ɣöö ci lɔcdiɛn cɛ near. Kä ta̱a̱ cieŋ kä ɣöö dee do̱r Nuɛɛri dee jɛ rialikä. Kɛn ŋuɛ̈ni Nuɛɛri kɛn lɔcdiɛn kɛn ɛ near. Lɔcdiɛn ŋot ɛ thi̱n ɛ jɛn ciaŋ kä ɣöö ba Nuɛɛri ba kɛ naŋ nhiam. Ɛ jɛn mi nɛn kɔnɛ mi yar kɛ dhɔr Nuɛɛri ci ŋuɛ̈ni Nuɛɛri jɛ dee nhɔk. Nuɛɛri kɛn jɛ mi nhɔk ni ɣöö ba jɛ cieŋ la slave kɛn mi tuɔɔk. I̱ bi cieŋ la ja̱ŋ kiɛ la jɔr cɛ dee mi tuɔɔk. Ɛ jɛn mi la kɛn ɛ ri kɔ kiɛ lɛ kɛn ka cieŋ a guaak kɔ ŋäc kɛn ɣöö ram mi ciaŋ kɛ la juɔr la cia la bec ɛlɔ̱ŋ. Jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ dhɔr Nuɛɛri tëëkɛ kuany diaal. Juɔr diaal tëëkɛ kɛ Nuɛɛri. Kɛn juɔr ti kɛn ca ku lat ɛn ɣöö kɛn bi ciaŋ Nuɛɛri bi yar rɔni. Kɛ ɣöö jäl kɛn kɛ riɛm dɔ̱diɛn mi bëë kä do̱ri kɔ̱kiɛn. Cu Nuɛɛri kɔn la Nuɛɛri ci raan dee nɛn ɛ kɔn Nuɛɛri kɔkɛ betrayed la cuŋ ɛ kui̱ Nuɛɛri. La ŋuɛ̈ni ɔ derɛ biɛt gua̱a̱thdan ɛ ci dueer. Dee juɔc kɛn a biɛt ɛ rɔɔdɛ cɛn mathin derɛ la̱r inɛ mɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ Nuɛɛri White Army kɛn ɛ tɛ̈r ni cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Mɛn gua̱c kɛ Nuɛɛri, Nuɛɛri White Army kɛn ɛ ti kɔn la kua̱rkiɛn jɛnɛ. La kua̱r ca la̱th ni mi̱eth ca jɛ la̱th nhiam. Ɛn ɣöö bikɛ jiäkni mi̱eth kä ruaadɛ cikɛn diɛɛr kɛ community ɛn bekɛ thi̱n. Mi ca raan kuany cɛ wi̱i̱ a li̱c ɛ jɔɔdɛ. Gua̱a̱th ëë jiɛn ɛ thi̱n cɛ ja̱ nɛɛnɛ. Kä jɛn ɔ rɛy wec liakɛ jɛ kä latkɛ ciötdɛ ɛn ɣöö ram mi gɔaa. Yɔ mi cɛ kul tekɛ nɛy ti kuc kɛ lo̱k kɛ nɛy ti kɔn ti rɛy kɛ tin jɛ kɔn lät kɛn kɛ. Bi kɛn cu tuɔk kɛ ɣöö dee kɛ naath i̱ kɛn kɛ kuɔth. Wekɛ ni kɛ ɣöö leny yɛn nɛy kɛ ŋu. Bi wänɛ kɛ ɣöö jiök kɛn ŋuɛ̈ni kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö wuɔckɛ ni mi̱eth thokdan. Nɛmɛ ɛ kɔmdan. Bikɛ na da̱a̱k thuk duëli. Ɛmɛ ram mi ci gɔ̱a̱r bä ruac thokdɛ bä kɛ ɣöö yɛ na te da̱k la̱a̱ni. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ ci Nuɛɛr White Army ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö dee kɛ mat kɛn i̱ tin kɔn ti la politician ni. But mi ci tëkdiɛn cɛ jakä mi jiääk, ɛmɛ tëkdu bä bi kɛn jakä mi jiääk ci kɛn mat kɛ ji̱ mɛni cäŋ. Dɔ̱ŋ dee ɣöö mi ji̱n cɛ mɛ dɔ̱ŋ tëë nɛy ti ca dhɔn Nuɛɛr ca bi nɛn ɔ kɛn nɛy ti kɔn ti la Nuɛɛr in ya kɔk. Ciɛ lo̱k nath kɛ kɛ, but ɛ lo̱k nath kɛ ideology ɛ jiääk ɛmɔ mi bath dho̱r ɔ. Kɛl mi tuɔɔk rɛy Nuɛɛr ɛn ɣöö bi Nuɛɛr bɛ nhɔk ɛn ɣöö dee Nuɛɛr diɛn dee jɛ näk kiɛ bɛ tok bɛ jɛ dɔl kɛ lia̱a̱ Nuɛɛr mi dɔ̱diɛn. Jɛ la kɔn a liŋ ɛn ɣöö cäŋ Nuɛɛr mi li̱w kuec wec ɛ li̱w ɛ nänä. Wa lɔc nɛn diaal ɛ kɛn la bi na jiɛth ɛn ɛ kui̱c ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Nɛy diaal bi na pa̱r ɣöö ci ram mi di̱t cɛ jiɛɛn. Nuäär jɛn kualɛ cɔl raan kɛ jɛ mɔ. So right now Nuäär White Army ɛn ko̱r lɛ rɔɔdɛ mɛnɛ gaŋ kɛn rɔɔdiɛn. But mi cia kɛ naŋ kɛ naŋ dɔ̱diɛn. La yɛn pi̱th kɛ kɛ ci dee mɛn tämɛ pi̱th kɔn kɛ ni ti kɔn ti la SSPDF. SSPDF agenda jäl kɛ kɛ kɛn dee kɛ Nuäär dee kɛn kɛ intimidate, dee kɛn kɛ mislead, dee kɛn kɛ marginalize. Kä dee kɛn kɛ rule kɛ buɔ̱m. Lat kɛn ɣöö they are restoring law and order. Law and order kiɛ ŋuɔ̱t tɔ̱ ti lat mɔ bi lat rɛc ji̱ ram ɛmɔ. Ciɛ kac. Ŋuɔ̱t tin kɔn tin te wec Nuääri kɛn ŋuɔ̱t kɔn tin te rɛɛk kɛ ji̱ ɛn ɣöö kɛp yɛn a kɛ buɔ̱m. Ɛmɛ ram mɔ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ba mat cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ci ɛn ta̱a̱ da̱a̱n tekɛ Nuääri ŋuɛ̈ni Nuääri. Dee wec Nuääri thilɛ cueer ni gat Nuääri mi ɛ kual la jɛ kɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cueer ɛ buar kä Nuääri. Duundɛ cueer kä juäär kɔ̱kiɛn guic kɛn ɛn ɣöö ɛ cop. Ɛ kɛn cueer ciɛ duer. Kä Nuääri la dual kɛn ɛlɔ̱ŋ cualɛ buar. Mi ji̱ ram mi ma guic ɛn ɣöö ji̱n bi Nuääri bikɛ intimidate cikɛ nɛ bi nhɔk kɛ ɣöö dual kɛn kɛ mi cualɛ buar. Mi buɔr ku cikɛ bal rɛɛk kä ciɛ kui̱c ɛn ɣöö buar ɛ leŋu ca ji̱ bi wä nhɔk dee wec. Ɛ jɛn mi ruac kɛn tämɛ kɛ Nuääri wɛw ɛn ɣöö Nuääri lo̱k kɛn development. Nuääri dee development dee jɛ ku lo̱k di tëë ram lo̱k development. Tëë ram lo̱k car. Tëë ram lo̱k duel wal. Tëë ram lo̱k tin diaal kɔn tin dee cam thilɛ raan. But ji̱n mi no̱o̱ŋ kɛ a lo̱c ce̱tdɛ mi gup ni raan. Ci Nuäär dee nhöki mi bi kɛ gupɛ guɔ̱pɛ ji̱. Nhɔk mi daan la̱tdɛ ji̱ ji̱ ram ɛmɔ ti kɛ riɛk mi di̱i̱t ca ji̱ bi nhɔk ɛ Nuääri. Cäŋ lɛl tekɛ thousand of dollars kä bi ben bi Nuäär bi kɔk. Dee dɔ̱ŋ dee la ni jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ at kɛ kɔrɛ ba ji̱ yuɔr thɔ̱ŋ ɛmi. Jɛn mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy Nuääri. Ɛnɔ kä Jɔŋley kä lɛ rɔɔdɛ kä Upper Nile. Nɛy ti kɔn tiarɛ ko̱r tämɛ mi guic ikɛ 90% kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri tin kual cɔl Nuäär White Army. A jɛn mi waŋ a lɔc Kiir Mayardit kɛ jɛ mɔ ɛn ɣöö kɛn ji̱ da̱a̱ wec dee kɛn wec dee kɛn a ruac. Yes, wec la jɛ a ruac kɛ mi ci fail. Cɛ nyuɔ̱n jɛn ɣöö cuɛr bɛ te wi̱i̱ kɔam mi a ŋa̱c ɛn ɣöö cuɛr rɛy jiök ɛn ɣöö ji̱n a ɛy bi ben piny ci nɛ cuɛr go̱r kɛ ɣöö bɛ kɔ rul. Nɔmɔ la tëë thi̱n. Ci ɣöö ji̱n ti kɛ power ti kɛ diec tëë rat in derɛ lɛ jiɛc bɛ within derɛ lɛ buɔ̱m derɛ jɛ joc. But mi ken in ŋi̱c ɛn ɛmɔ ɛn ɣöö pal ni ji̱ kä ta̱a̱ gua̱a̱thdan ti thi̱n ɔni. Ci ja̱ ŋäci ce̱tkɛ Kiir Mayardit. Mi wä kɔn kä reality Kiir jɛn cɛ fail kä kumɛ. Kiir lipɛ ni ɣöö bi na cop rɛy wec kä Juba rɔ kulɛ wä bar. Ku gaat Junubin ku wä lɛ näk kɛ näk mi jiääk. Cɛ mɛ näk ji̱ SSPDF. A cäŋ ku Nuɛr ku wä näk bä ku Nuɛr ŋäc kɛn already cikɛ rɔ ŋäc jiök kɛ ni di na̱kɛ. Ku kɛn gaat Ja̱a̱ŋ la jak ba jak gua̱dan Nuɛr thi̱n. They are not receiving anything. Ni kuɛn cam kɛn puɔ̱ny ni cak thilɛ jɛn. So Kiir Mayardit ɛ destroyer kä community ni diaal. Ɛ Ja̱ŋ ɛ Nuäär kɛn diaal ku kɛn community Nuääri ku kɛn ɛ destroyed. Kumɛ SPLA-IO tekɛ nhiam ko bi kɛn wec bi kɛn ɛ kɛp kä Kiir. Jɛn mi nɛ yɛn ɛn tämɛ ci Nuäär White Army ca rin commit ɛn ɣöö ba law and order ba jɛ nuŋ kä South Sudan kɛ kɔr run ti cop kɛ 20 ti ci Kiir Mayardit ɛ yar. Ɛnɔni mi wëë kä wi̱i̱ kɔam kɛ 2005. Bi ni kä 2013 bi na bi näk ɛ ti la Nuääri. Right now ti kɔn kä 2026. Kä 2026 mɛ jɛ ruɔ̱n dee election dee lat kɛ jɛ ki kuny kua̱ri. Mi Kiir Mayardit dualɛ kɛ ɣöö dee kuny kua̱r lat kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö cɛ bi pa̱a̱th run. Kɛ ɣöö kɛn young people ŋuan ni kɛn leny kɛn ni nɛy ti kɔn ti la elder kiɛn kiɛ nɛy ti kɔn a di̱t. So mi kɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ram bi pa̱a̱th. A cɛ ko̱r cɛ yɛ dee tuɔɔk ba tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ ɣöö guic ɛn ɣöö bi ŋuɛ̈ni ba riɛn bar bi wëë kärɔ̱ bi ji̱ kɛm. Then bi duɔ̱n nɛy ti tɔt kɔn ti la nɛɛkɛ tin kɔn in kucɛ support ɛ Kiir tin te dhɔriɛn kiɛ te thieekä jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan guic jɛ jɛ but kui̱ jɛn ɣöö nɛy ti ti cuali ji̱ SPLA-IO kɛnɛ Nuɛr White Army ɛ wen kä ji̱ Equatoria, wen kä youth Equatoria, wen ɛ ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ŋ kɔ̱kiɛn ca rɛ rialikä kɛ ɣöö ba Kiir ba jɛ dhil kap piny wi̱i̱ kɔam kɛ ɣöö ram mi mɔ ciɛ go̱r ɣöö tëëkɛ mal mi bëë näk ɛna kä jɔ̱nɔ ɔ dua̱a̱ŋ. Ɛ ku kɛn ti diaal ku kɛn la ka̱m nɛɛkiɛn. Another report dan dee thup gua̱a̱th mɛ mi dee wek kä Nuääri ti kɔn kɛ midian ti ŋuan ti ruac kä ti kɔn lar kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Ba riwdiɛn diaal ca wä kɔk ɛ kumɛ Kiir Mayardit. La nɛɛni raan cɛ thuɔ̱k cɛ jɛ bi la lät. Nhɔk tɛl lɔcdiɛn kɛ ɣöö ca Nuääri yakä joc. But ji̱n mi tɛl lɔcdi kɛ ɣöö ca Nuääri yakä joc ti kɛ riɛk. Ji̱n gat Nuäärä mi dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäär. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ mɔ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ Nuäär mi lo̱k Nuäär dɔ̱diɛn. Ba Nuäär tɛl lɔcdɛ mɔ kɛ ɣöö dee Nuäär dee jɛ näk. Ɛ jɛn ji̱ ramdan tekɛ riet. So right now ti kɔn kɛ general Nuäär ɛ wi̱i̱ ti ci wä gua̱a̱k ko̱o̱r Mun Lual kä general tɔ̱tɔ̱ kɛ general tin kɔn in te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Ca jiök ni wä nɛnɛ ɛ Nuäär community la dɔ̱k cɛ general cɛ jɛ ŋic. Mi ko̱r yɛ tuɔɔk den tuɔɔk ni wä bi dɔ̱k bɛ ji̱ wä mam piny gua̱a̱rdan ti thi̱n kä ji̱n valuable kä Nuääri. Cɛ dee gua̱a̱n wä yɛn di yɛ run lath di yɛ run lath kä mi cuɔɔr dee lot. Bi tëkdun bɛ jɛ wä bath run wal kɛn ni ti cual kɛ ti ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni. Ci kɛn nɛɛkiɛn ci kɛn kɛ reserve kɛn general ikiɛn. Thil general mi wä kä front line. Mi ji̱n gui̱i̱n i̱ diaal kɔn wee kä front line gua̱a̱th ɛmɛ kɛn i̱ tin kɔn in dɔ̱ŋ la do̱r go̱o̱l. Wen Nuääri kɛn ji̱ Equatoria kɛ tɛɛt ci mɛn Johnson Olony. But kɛ ja̱a̱ŋ ti kɛn kɛ nɛɛkiɛn i̱ kɛn kɛ reserve in case ɛn ɛmɔ cɛ wɛn wrong, then bi kɛn i̱ ri bi kɛn nyɔk mi juɔc bɛ jiɛc kä rodiɛn. So mi bi kɔn kun ŋa̱c jɛ nɛ. Ɛn ko̱r tɛɛr kɛ mɔni. Tiɛɛr kɛ ni jɛ Nuääri kɛn do̱r diaal ti. So mi ji̱n gat Nuäärä ti kä media kä lät Nuääri, cɛrkiɛn, lat kä jɔ̱ɔ̱r kä ji̱n ɛ ji̱ Nuäär cɛ tin te kä East Africa community ti la Nuääri ti ruac ce̱tkɛ mi ca weekend ca ɣä ŋuɔ̱k. A go̱r jɛn ɔ bia run stop. Gɔaa ni do̱run ɛlɔ̱ŋ kä do̱r radädiɛn. Ja̱a̱ŋ nhɔk kɛn Kiir Mayardit. Kɔn nhɔk kɔn ɔ dee kɔn tekɛ mal kiɛ South Sudan dee jɛ liberate. So mi ji̱ ram mi mɔ guur agenda min tekɛ Kiir Mayardit ti kɛ problem. Gua̱n mɔ nakä nɛ ku kä ci ri̱t thi̱n. Ku yɛn lɛl ben a ben kä social media bia lɔc Nuäär bia kɛ bi la̱t jiäk, so nɛ mɛ should stop kä kɔn ɛ dɔk kɔn ɛ la Nuääri. Go̱o̱r jɛ ɛn wä bä kɔn Nuääri mi ram mi mɔ mi ci mi jiäk cɛ jɛ la̱t kä kɔn ba jɛ dhil approach ba la̱tdɛ. Mi cɛ look, we deserved kɛ ɣöö dee kɔn unfollow all of us. Ca jɛ dee guɔ̱ɔ̱r. Cɛ mɛn tekɛ thi̱n kä radio ni kɔ̱kiɛn kɔn tin yar kɛ kɔn kä can pal kɛ thi̱n la kɔn wi̱i̱ a liŋ thi̱n kä lat kɛn kɔn jɔ̱ɔ̱r 24/7 kä guic kɔn ɛn ɣöö ci thil mi te thi̱n. We need to wake up people. Go̱r kɔn dee kɔ dee run jiɛ nyɔk. Kä ɣöö banɛ car ni ɣöö ci cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee ram mi mɔ. Mi la raan dee jɛ lat jɔ̱ɔ̱r dee jɛ kueth raandiɛn mi tekɛ kɛɛl kɛ jɛ. Cɛ rɛ mɛn te radio ni kɔ̱kiɛn. Go̱r yɛn cuɔp luaac mi ro̱ŋ. One last thing. Rɛy dhuaaran ti kɛ go̱o̱k ti ŋuan. Kɛn go̱o̱k kɛ tɔ̱ kɛ go̱o̱k ti yar kɛ ciaaŋdan bä kɔn Nuɛr kɛ ɣöö la kɔn go̱o̱k kɛ guur i̱ kɛ ɣöö tëëk mi gɔaa mi bi lät kä kɔn. Go̱o̱k diaal go̱o̱r kɛn ɔ bak lät kä ŋuani. Mi tëë mi canɛ lo̱k go̱o̱r yɛn ɔ bi kɔn Kuoth Nhial kɔn a lät tɛ luaac kä banɛ thi̱k mi naan dɔ̱ŋ dee kɔn lat mi ɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa. Mi guic kɔn ɔ nɛmɛ jiäkɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛnɔ kɛ ŋäc kɔn ɔ ci Kuoth cɛ kɔn bi ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdan go̱o̱r jɛn ɔ dee kɔn a päl. Ci ko̱ tɛr kɔn mɛn tämɛ ko̱r cuŋä kɛ ɣöö ba kɔn bä ap ni dhɔran. Ba kɔn bä ak ni dhɔran. Ba kɔn bä go̱o̱r dhɔran kɛ ɣöö ba kɔn näk kiɛ ba kɔn control. So ɛn mɛ dɛr guan ɣöö dee yɛn ɛ ŋa̱c. Mi guic jɛn ɣöö ji̱n bi surrender gua̱a̱rdan ti thi̱n bi rɔ ka̱m kum Kiir Mayardit rɛy Jɔŋlei ɛmɔ kiɛ Upper Nile. Ŋäth ɛn ɣöö ca ji̱ bi päl mi wa ji̱ naŋ ɛ kɛn. Nɛmɔ mi ti thi̱n mi dee kɔn diaal ɛ tekɛ liɛŋ kiɛ tekɛ ŋäc kä mi daanɛ lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mɔni. So gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn go̱o̱rɛ bia liŋ ɛlɔ̱ŋ, very important message. Ɣöö kɔn diaal ca kɔn poth ni ɣöö ban Nuɛr banɛ kɛ lätdikä. Kä dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ tin kɔn tin gɔw kɛ kɔn. A ce̱tkɛ ɣöö dee ŋuɛ̈ni dee kɛ ŋi̱eec ɛn ɣöö kɔaŋ jiäkä, tap jiäkä, kä dee naath dee kɛ ja̱l kɛɛl dee gaat dee kɛ ŋi̱eec. Kɛ ɣöö kɛn tin kɔn ba kɔn naŋ nhiam, by the way. Ban mi wä tëë ci kɔn a go̱o̱rɛ banɛ ja̱l kɛɛl, bi kɔn a gui̱ny ni ro̱o̱dan thilɛ mi cual i̱ com mi gua̱a̱, but bi kɔn a pi̱i̱r gua̱a̱thdan a dɔ̱ŋ wä kɔn kui̱n ni na kiɛ lät kɛn, lät kɔn raan a jiäk, kiɛ lat ni kɔn a jiäk kiɛ gua̱a̱thdan ɛn mɛn kuën a thi̱n jɛn bi kɔn jɔɔc thi̱n kɛ right now kä social media mi ci wä wi̱i̱ bi jiäk ɛn ɣöö wä naar dol gua̱a̱th ɛmɔ mɛ ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ rik mi tuɔɔk thi̱n. But message dan a dee na kulɛ gɛr ca jɛ nhɔk kɛ mi liɛŋ kä jɛ. So, but ti diaal a ti jɔɔc ko̱o̱di Kuoth gua̱n jiäkni ti rɛydan banɛ kulɛ päli di. Go̱o̱r jɛn ɔ banɛ jɛ thaak raar kɛ lo̱kdan kɛ nyuɔɔn kɛnɛ jiäk. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan banɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ban mi canɛ jɛ bi lat inɔnɔ. Canɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan canɛ bi jɛ bi luäŋ. Ɛ wëë rɛy Nuɛɛri kɛɛliw ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n ɔ mi jiääk ɛmɔ mi dee kɔn naŋ nhiam a jiök kɛ jɛn ɣöö cɛ gua̱a̱n ɛmɔ. Thilɛ ɣöö jɛn ɛ tradition mi tekɛ kɔn, but canɛ gua̱a̱n mi la value kä kɔn kɔn Nuɛɛri mi dee kɔn naŋ nhiam mi thilɛ tueth thilɛ kuth gueyni thi̱n. Kɛ ɣöö kuth gueyni kɛn ɛ ti kɔn kä tin kɔn pin kɛ kɔn ɣöö banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan banɛ jɛ jek. Cɛ canɛ cuŋ kɔn jiäkni wal. Ba la jiɔ jɛn ɣöö bi raan bi rɔɔdɛ wä moc kɛ kuth guey nɔ bi cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɔ wä yo̱o̱ bath kä ji̱. Kä nyɔk Kuoth Nhial bi cɛ na duec lɔɔr baaŋ dueecɛ yɛ ko̱ yɛn cia ciaaŋdɛ cia jɛ päl. So mi guur kɔn ciaaŋ Kuoth, ciaaŋ Kuoth by the way dɔ̱ŋ mi kui̱c yɛ ɛ ciaaŋ mi gɔaa. Mi cieŋ ratdiɛn ɛ gɔaa. Ci guic ɣöö dee riɛk dee jɛ jek. Ci guic ɣöö dee kuakä dee kɛ ka̱n. Ci guic ɣöö dee rɛl nɛk ram ɛmɔ. Jɛn cual kɛ ciaŋ Kuɔth ɛnɛ. Ciaŋ Kuɔth ɛ ram mi mɔ. Mi päl rɔɔdɛ piny ti kɛ lep biɛt ɛmɛ ro̱ŋ ki lɛ dee gɔy ti dɔ̱ŋ ti lɔ nɛn ni kɔ̱kiɛn kɛ jɛ. Jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r kɛn ɔ but ci kuëëth Mi dee riɛk dee jɛ wä nööŋ derɛ ko̱ derɛ kɛ wä nööŋ tɔ̱tɔ̱ cikɛ nyin Kuɔth ɛ tɔ̱tɔ̱n. So kui̱c ɛmɔ ba report mi liŋ ɛn ɣöö di Nuääri go̱o̱r kɔn mat. Ɛn ban ti kä mal ban ji̱ report din bia te mal.